Un secreto rapidito de pronunciación en español, pues ahí va. En español partimos de la primicia de que todo lo que está escrito se pronuncia. Hasta mismo combinaciones raras como alumno, innovador, innumerable, ómnibus, protección. Pero cuando la palabra comienza con P, S, tú nunca vas a pronunciar la P. Así que, psiquiatra, psicólogo, psicológico, sin nada de P. ¿Cierto, chicos? Besitos, hasta pronto.